Kardom Karbi Anglong. To kenangsot nanglitum pen pini isi hini kachingkiji mate kachethan ponji alam do. Labangso alam lake monit akai along, madu akai along setame kesung komantu vangji lapen kejoi ke ahut komantu vangji chipu thekthe. Lason thakthaksi non het jong nelitum Nilip kaparlo Koilamati along. Lapusonsi arve vanglo. Lapen ke arve along lapusonsi herai setame nangdunlo. Labangso aherai penang an ahir do. Nanglitum social media ka-eten atum setame theklongji. YouTube kedam atum setame theklongji. Lapen ke WhatsApp lahai kasuli atum setame theklongji. Lapen ke Facebook kasuli atum setame, kasolai atum setame theklongji. Haladak ko-an akesung kepho ma nanglitum theklongji. Mane ahem along ke ting avepin vepin lapen ke mane ahem ke lapusonsi hormu setame kahingno jo lapuson. Nanglitum aphan neli akedam pen ke nanglitum aphan nangpaklang thekthedetpo. Setame nanglitum kadokave setame theklonglo. Ko-ansi hadak herai keklo ahir kangtang ma. Ko-ansi hadak aherai amu kethe rinti ma nanglitum setame theklonglo. Si hadak aherai amu thepikpik pen apot. Dei. Lapuson akesung ke phere meme. Lapen lapuson akesung ke, dei, monit akai along pholoklo pulo tangte chihek un-e. Lasi ke-ongdung ahem setame lapuson kaheno setame dolo. Ningduk meme. Kephovek abangpi lapen abangphu ahem atum pulo tangte kesung, dei, kamatha kesung pensi non dopo. Emergency kosonsi netum keklempo ma kedampo ma, jo lahai pensi alanglitum kesung mate kamatha pensi alanglitum dopo. Dei. Lasi lapuson akesung along tangte ilitum jongjong pen ke ili thangta ajakong avedetlo. Tangte ilitum ke kopilo kedo ke ilitum along ke. Lasi itum aning pen kangjinso do pulo tangte, ilitum aning pen kerapji aphan ninghang pulo tangte, itum, dei, abangphutin setame apor isi matha ponra Arnam aphan le hodai pidunlonang. Kesung kephodet atum aphan aning kapepliji. Dei, lapen ke alanglitum penang an ahem abang ke lapusonsi ting heihui sarnung kadokave kahingno doji. Tangte lapuson apor ahut konat pensi kelongji ma jo lapuson akamatha ahut setame ajoi ke joivan kelongji aphan. Dei, lahai setame Arnam aphan le hodai pipon tha. Labangso asarnung kachidip thuji aphan tangka maha kiri along an setame Arnam ahirjume kedodunji aphan lapen ke menmen akesung nangkele pen kesung kepholok pen puthot aning keduk pen ako aning kapepli thuji aphan ako kardom pen le cherapdunlonang. Lasi nanglitum aphan nangpaklangpo photo heihui pen. Lang-ik tha. Ko-an lone aherai amu setame kethe rinti. Hadak herai setame dongchui anpin. Lasi lapuson manghu meme, manghu meme dei. Si kesung kepho madu ta chipu thekthe laso apotsi. Kerapji aning kehang kedo atum pulo tangte itum jongjong pen thangta jakong ave apotsi kardom pen le abangphutin setame matha ponlote mesenpo. Along atum ta do thai avelo, ning ke bi adim, an ketun adim, ning krung ateng le jo. Karthat ong ya. Herai lo, herai karthat ong ya.